Gudden, schéinen gudden Owend zesummen. Mir starten haut en neien Livestream-Projekt mat Mario, Super Mario Maker 2. Ech sinn de Pingu. An ech hunn nach Kommentare dobäi. De Ben. Salut, salut. Dee kuckt grad, ob alles stëmmt. Ja, klappt alles. Tipptopp, können wir direkt ufänken. Sollen wir soen, direkt an der Online-Version. Fängt man direkt mat äh, Entos Herausforderung un. Schwierigkeitsgrad. Leider mal och wat fir. Was gibt's? Ich hab schon kurz verstanden, du. Ech geleckt. Du warst grad ofgehackt ginn. Okay, ofgehackt ginn. Ma dann erklärs de Leit och, was du wëlles huet, dem wat d'Leit sollen dech challengen. Ma um de Projet geet. Dir kënnt während dem Stream och Level IDs raschécken. Also et ginn also et gëtt eng Community do äh, Lëtzebuerg, Nintendo Switch Community Lëtzebuerg, déi hunn och schonn IDs so an hirem eegen Grupp rageschriwwen. Déi wäert ech och nach spillen. Awer mir de Pro den Haaptprojet ass, ech ginn ganz schnell salty an wann dat ech weess net wéi ech dat formuléiere soll. Ah ja, wäert, ah, Dir wäert nach fréier oder spéider nach genuch gesinn, wat do leeft. Also, Dir musst ganz schwéier Levele bauen. Eben, fir mech eben noch rosen ze man, ech voilà. kann bal Rage Kit ze bett ze soen. Ech denken, kann awer och soen, is Teams, déi dat een all Wochendag eng Kéier dat huet oder sou, dat ass méi per Loscht, Loscht oder Laun, géif ech mol behaapten. Genau. Ech soe mir schwätzen net méi ze laang, mir fänken einfach mol un. Ah ja. Mal gucken, wat eis da do erwaart. Let's go! Do gesinn ech mol eng Kéier d'Spill op der Switch. The blocks on the move. Okay. Heiten ass nei Thematik äh, dobäi komm, 3D World. Da scheint schon die Schwierigkeit so zu stehen. Dee Koopa hätt ech sollten am Liewe loossen. Dat do war schéin den Doud. No 15 Liewen ass d'Spill jo eriwwer. Ja. Voilà. Okay. äh, wéi mengs du dat? Voice misst e bësse méi haart maachen. Ah. Ass eng äh, ze lues. Sinn ech ze lues, Erik? Besser gesot den Ingame Sound. Ingame Sound ass ze haart, oder wéi? Dass de e bësse méi erofsetz. Sou, besser? Oder sinn ech ëmmer nach ze lues? Wann? Dat muss ech erausfannen. Dat kann dat méi präzis. Giff elo goe, schreif mat. Ah, ech huet gesinn. Oh. So besser? Mat der Stëmm? Ah, okay. Merci fir de Feedback. gutt geschafft ass. Mhm. Wéi oft hues den do Déngens scho gepackt mat deenen 8 Marathon oder wéi wëlls de et nennen? Enzo's Marathon, also den heitege Schwierigkeetsgrad just der 4. So, ma Mario, wann ech géif drop klammen. Du hues jo keen Afloss drop, wéi eng Levels de kriss, also wéi Nee. am Mario Maker op der, op Do der hunn ech keen Wii. Afloss drop. Okay. Ech kann se och skippen an jo. Ech hoffen op Liewen hei an deem Level verprasselt. Also, oh, so, okay. Stimmt. Ja. Oh, Checkpoint. Oh, das wär gut. Oh Mann. Dat nennt ech och erëm sou gudden Doud, dat do. Den Erik fänkt un. Oh, ech wollt Ziel. Also ech gern. Pack mal hannert den op. Und ech sinn och gespannt. Mir sinn um gudde Wee. Also hast du wirklich tot Checkpoint virum grad virum Ziel ze man. Ass och komisch. Mach mal virun. Do ass du eng aus 5, 6 gestuerf. Jetzt dat ass Ufanks vum Level. Fir de Salzpegel schon gutt erop ze halen. Also. Spin to win. Nee. Oh nee. Okay. Wat wëllt een? Oh mein Gott. De meen, dass so vill Leit gestuerwe sinn. Hm? Du, next grad? Dass op de Planze muss rond gesinn, statt richteg dat zum Schluss fir. Ja, muss ronderëm déi ganz äh, Red Coins ze sammeln. Okay. So, da kann ich muss bei skippen die ganzen. Dat war so mir fies. Wéi zefridde bass de? Wéi klifft? Zefridde bass de Mario? Laggen ech de ganzen Zäit? Ja, also, du gëss ofgehackt sozusagen. Perfekten Timing. Ah, Mann. An ech mengen, ech konzentréiere mech och net grad genuch. Uh, da war grad gutt. Ech just verstanen, wéi zefridden bass mam Spill eigentlech. Wolltest du dat soen? Yes, dat wollt ech froen. Ma, ech sinn am Fong zefridden mat dem Spill hei. Weess de, man, bei 3D wëllt ass d'Hitbox komplett anescht ass. Dat heescht, äh, dat do krepéieren. Oh, oh. Oh, oh. Na, du wolltest eng extra Ronn dréinen, gesinn. So, lieb. Oh nee. Ah, das hat so einen Witz gemacht. Nep, dat ass voll en Eeschmann. Ech hunn nach zwee Liewen. Okay, wir müssen äh, dat äh, Dee Spaß bei mir an dran. Ech verstehe die Toms so net geil. Ah. Dat gëtt et doch net. Do war d'Zil. Mëss du de Geck mat engem? Oh mäi Gott. Ah jep, nach eng Ronn. Wat so schéin ass, ech wëll weess Rekordwitz gebrach kréien. Okay. Ähm. Ah, okay. Hues der scho vill Lëtzebuerg Level? Verkeeft? Hues de Lëtzebuerg Levele an dem Dingens oder? Oh, ne, da ass da guer keen opgetaucht. Wéi gesot, ass jo random. Random baséiert, wat ze kriss vun Leveln. Dat kënnt raus? Check duerch dat bleiwen, dat kommt net raus. Dran. Dann ass wohl den anere rüber. So mal. Ähm. Okay. Merci Schwung. Äh. Wéi eng Pipe muss ech do kucken? Ah, geht wohl net. Ah. Oh, direkt Rose rein. Wat mécht deen Hammerbruder op eemol hei? Sprangen, sprangen. Sa springt einfach net. Mal nee, rüber gucken. Nein, kein Trick. Dat hu se awer nei agebaut, wat dee méi aus. Ech weess net genau, gëtt eng bestëmmt Zuel, wéi vill en aushält. Ech weess net, wéi vill Damage elo den Firebloom mécht. Okay. Oh nee, und ich gif net zu sehr. An. Ich hatte die Fireball. Oh. Mann. Vum Hummer erschloen. Dat nennt ech en Doud. Uh. Tour man. Komm mal hin. Das ist gut, das fort. Genau. Das hat wirklich eh nicht gebraucht. Eine was? Ah ja. Ja. Als ob. So en Troll. Ech maachen nëmme Minus. Eng Feierblumm. Wat dat eisen Troll dir? Nee, du awer. Ass dein Trollpipe? Ah. So kommt's bei den Switch. E Bonbon. Wat? Dat hei wäert en Troll sinn. Oh nee. Sinn net souvill Spaass Leit drun ze quälen, nee Jong. Eiskal dat do. Den do not den ist aber och schéin. Dat hei ass fir mech en Troll-Level, dat heiten. Einfach hier zu wissen. Komm mal her. Nächste Mal beim Bowser. Ah, Mann. Allerdings versteckte Block drin gewiescht. Ah. Da ass och sou gudden Doud. Level ran. Dat ass e Witz. Hat ech déi lescht Kéier net ugehitt. Hm. Ech weess net. Ech komm hei net virun. Skip! Wéi op? Ech skippen dee Level. Quatsch. Net Méchs du dat Quatsch. wierklech? Sou een Troll-Level. Nee, merci. Sou, wann hei keen Twomp rofkënnt, da weess ech och net. Twomp? Twomp? Hä? Hä? Ich hatte schon gemacht. Ja, vielleicht mal treffen wollen. Wéi Fuddel. Wéi war net? Wann du schon so Klon-Kutsch kriegst, dann... Alter. Okay, muss net machen. Gucken, was da hinten ass. Ah, da schon dru geduecht. Okay. Dann ass mal zu dumm gewiescht. Dat hätt ee kéinten easy skippen, dat hei. Hast gemengt, du kriss et sou einfach gemaach. Ma jo. Wéi wann net. Ech mengen, jiddweree wëll gär sou einfach gemaach kréien, wéi et geet. Fir mech hätt dat Dieren ein, da kéinten so erspueren. Design noch fand ich mal net. Okay. Wat ass dat? Hä? Wat ass dat Level? Hä? Nee, nee, dat kritt e Bu, eendeuteg. Packt den enke Level. Ech fand se komesch. Dat eenzegt Level wat dra war, war just de Bowser deen e Feier ronderëm gespaut huet. Oh nee. Ech hat e gebraucht. An tschüss. Hallo? Äh. Ja, du musst just noch so eriwwer sprangen. Mee hues du grad gesinn, wat ech gemaach hu mat Ja, deem ech hunn Schei? gesinn. Du muss do driwwer sprangen iwwer. Mal kucken, wéi ech dat maachen. Ech muss wat heizen. Skip. Mee ech weess net. Nix skip. Du mëss dat do lo fäerdeg. Nee. Hunn ech bëss gesinn. Oh ja. Hu mer erëm e Speedrun. Ja. Oh no! 60 Sekonne Speedrun. Okay, pack mech dat. Ähm, de klenge Troll zum Schluss. Oh, da kann ich. Sinn ech Schmecker so gut virukomm. Ähm, Do packs de awer easy. Wou war den Trippelsprung, Mario? A weider. Ech wëll mäi Rekord gär knacken. Let's go! What the fuck, wat erwaart mech hei elo scho? Äh, okay. Dat soll ech scho verstoen. Ist okay. Nö, scheint net. Oh, du Troll! Du hast einfach Donut-Plattform, déi nach gesat, déi ech gesinn hunn. Okay. Wéi vill brauch ech? Ech bräicht een vun der roude Mënz. Okay. Oh. Ech si domm. Dat war sou blöd vu mir. Oh. Oh. Mann, ass fäerdeg. Sinn ech fäerdeg? Nee, awer do nach e bëssi. What the fuck? Wéi soll's, hä? Wéi soll's du denn? Okay, dann zerdréckt mech ewen. Hal dech dach fest, Mario. Also. Ech vergiess ëmmer, dass du eng Stachel ass. Ah, Mann. Mhm, die Hitbox gefällt mir och. Naja. Wie kann ich da 42 Sekunden durchrushen? Äh. Nach 6 Liewen mir richtig Level gepackt. Das ist schön. Wéi vill Level ginn et? Okay. Keen Power-Up. Wéi vill Levele ginn et, Joé? Okay, da schwätzt net mat mer. Nix. Joé? Ass da e Reset hier? Oh ja. Deng dräi mech och iergeren. Wat leeft, wat? Misst mer eis och packen. Den ass an der Mario-Welt meng. Okay, den Duel ass lo déck awkward. Oh. Okay. Einer. Dass er eent nom anere kënnt ofkrazen. Namen Déierchen. Wéi kriss dat hin eis ze muten? Merci. Ech weess et net. Wéi du eis eis Ja, dofir froen ech. Ah. Wéi? Discord, net dass et iergendwéi e Feeler ass. Nee, nee, ech héieren dech jo. Ass dat. Wort einfach despawned. Stëmmt, jo, du weess. War et dat schonn? Ja. Lol. Stoung do TL eSport? Oh yeah! E-Sport. Time! Mengen. Ewe kee One-Hop. Oder Pingo is not hearing us. Joé. Joé. Let's go! Wéi kënns de dat hin? Ech wéi wéi wëlls du wéi Soundproblem. Sorry. Joé, ech schwätz mat eis. Ech verstinn dat net. Wéi kënns de dat hin? Muss deem op den Handy uruffen, mä dat ass schon net seriös. Goddammit. Ech hu schon alles haut gemaach, dat do ass awer och esou Thema-Highlight vum, vum Liewen. Dat ass déck witzeg. Sag mal, wéi wäit géifs du zeréck? Seet se da sou, jo, dir hutt guer net mat mir geschwat, wéi aus. Ech froen se, wéi vill Levele ginn et? Seet se, nö. Blöde Maulwurf. Ass keng Kéier an a raus, hätten de Sound vläit héieren. Ja, ech war dat. Hallo. Hallo? Ja, ma ech héieren dech. De Joé awer. De Joé, Mann, kuck op de Stream. Game over. Ee misst awer elo no 20 Minutte geschwë sech Froe stellen, wa. What the fuck? Héiers du eis? Ja, mein Headset ass ausgaang. Ah, okay. Das ass gutt, dass ech schon op Discord mir um nächste gekuckt hunn. Geet mein Headset einfach aus. Mir mir hunn 10 Minutte mat der geschwat, du hues net reagéiert. Ah, sorry fir dat doten. Dat ass net schlëmm. Mee ja. Ech hu richteg gecheckt, dass mein Headset ausgaang ass. Das war keng Ahnung. Nee, wat war dat fir, fir Labyrinth am Ufank? Okay. Ass d'Zil haut 5 Levelen ze packen, oder? Oder e bësse méi. Lo litz de awer, oder e bësse méi. Mir hunn nach net ee gepackt. Wie? Ah! Angry Son! Wéi, wou? Uff. Déi huet sech awer verännert. Fuck. Shit. Gëtt et e Maximum vu Levelen, déi s du kanns man? Also, Unendlech geet, dat ass esou eng bëssen. Unendlech. Ja, esou eng. Kann ee iergendwou liesen, gëtt et esou eng Bestenliste oder sou? Ja, et gëtt eng Beschtelëscht. Mee ech weess net, wou s du déi fënns. Ah, okay. Steet nëmmen do, op wéier Plaz du bass. Dat heescht, du weess net, äh, wéi vill aner Leit äh, Wou stinn, ja. Pack, äh, gepackt hunn. Ech weess net, wou ech haut wusste, wat eng Notiz gëtt. Ech weess net. Das ist bestimmt nicht Blödsinn. Ja, die Sonne nervt. Yes! Wieso ist sie bait? Nee, soll zur Wandspring machen. Nee, ich hab komplett Arschers gemacht. Ah, mat dem Lift do. Ja, Wow. mam äh, Okay. Snake Blick. deene Schlaangepléck, déi genannt ginn op Däitsch. Oh nee. Ah, das war kein normales. Okay. Ich denke, ich verschoss. Ja, verschoss. Ey! Salut Mario Krieger. Oh no! Wéi zum Däiwel? Wéi kriss du en Trippelsprong hin, ouni dass du krepéiers? Nee, komm. Ech weess net, wéi dat doten. Japaner si krank. Minigames. Oh nee, sollte ich schon. Bin ich schon verkackt? Ich hab schon verkackt. Yay. Dat richt no Skip. Oh ja. Dat so. Gestuerwen. What the fuck, Erik? Wat war do nach elo vun dir? Ja. Ech wosst, dass du Ja. stirbst. Méi lächerlech geet et net. Oh, come on, dat dotz de du mat dann. Oh, ech, Mann. Oh, nee. Wee Stil hues dann am gäersten vun deene 5 déi et lo ginn? Ech perséinlech preferéieren Super Mario World, obwuel war mir jetzt domat opgewuess. Super Mario World, ah jo, dat ass Ja. deen wou s de sou och nach dréine kanns ne? Spin Jumps. Dat ass dat eenzegt Spill wat ech vun de Mario Spiller nach ni gespillt hunn, also Okay, nach ni los geet duerch. mat der. Ah nee, gell. Oh, déi war awer machbar. Ah, ech wëll wëssen, wat do viru gaange wier. SMB 3 ass nice, ja dat stëmmt. Ja, dat och. SMB 3 hunn ech bestëmmt 10 mol duerch. Dat ass Ah, well. e gudde Spill. An de Stil ass och gäil. Oh nee, wat man schon mal Kolleg. Muss stoppen. Woo! Oh, dat war geplant ass. Oh, sei dran. Gefall. Oh. Ich gi belohnt. Hues och scho Levele gebaut? Äh, nee, nach nach guer net. An du hues jo och eréischt den Deel gespillt. Hues du och scho Level? Ah, Mario Krieger, wann s de Level hues. Schéck ran, den Joé spillt et. Wann se do Oh nee, soll dat war e Bait. Soll dat do war e Bait. Nee, Gott sei Dank. Nee, nee, du muss gebéckt äh, ja. Ja. Lol, ich wusste, das kannst die Hummer kann so viel. Oh lol, das ist so schwul. Nice. An ech hu mäin Ding gefunden. Eng Tanuki. Das das, bam, das halt drunter. Äh, nach e One-Hop. So. Was halt? Ein Rank. 400. Oh, ich hab keinen Skip in Luren. Egal. Nach e One-Hop. Nach een? Nee, ich bin so durch, bald quasi am Ende. Ah, dat hei ass ganz nei, déi Kaiwecke sinn nei. Do muss ee ran. Ech hu grad d'Hoer verpasst. Meng Zäit leeft of. Mee ech drécke dach nëmmen. Verarschen. Lo grad de Moment schéisst den Hummer. Dee Moment, wou ech gär sprange wëll, driwwer wëll goen. Ah, Mann. Ja, ich mein, Skip bringt auch rein, echt méi. Ah, ja, ech spillen leider och net. Hätt ech mech scho schéi Levele gebaut. Ah, rëm Game Over. Schéin, ne? Miesen um Kari. Mhm. Also, wëllt, da wëllt se wéi scho bei Super Expert ka sinn, ne? Wat esou schwéier ass. Let's go! Okay. Einfach mal Cloud. Ja, Mutz. Kling, ling, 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 ling. Ah, okay, ich muss so. Ass dat do fake? Den Toun e bësse méi haart ze man. Äh, Wéi en Toun? Wéi en Toun wollt en Spill? Den Ingame-Toun. Oder mengs de d'Stëmm? Also well den Ingame-Sound ass zimmlech gutt, well d'Stëmm e bësse lues. Ja, d'Zäit drun ass scho bëssi fort vum Mikro war. Wéi wëlls de dann do duerchkommen? Ah, fro mech och net. Déi ass hei. Hei ass eng Dier. Oder so Ja, net. Joey, du misst, du misst d'Voices vläicht bësse méi haart man. Da maache mer dat séier. Sou, eng Kéier bei mir e bëssi méi haart. Sou. A bei iech och e Waart, bëssi ech méi gi haart. kuerz mech muten, dann héieren ech, ob et haart genuch ass. Sou. An haart genuch, Eric? Ass dat scho gutt genuch? Oder wëlls de nach méi? Oh mäi Gott! Dat ass scho scho bësse méi haart. Wéi war se Riese-Cooper? Nee. Nee, komm. Wéi soll ech dat do packen? Ass scho besser. Maja. Waart, wann de Pingu bis salty gëtt, dann da gëtt et Dat haart. Sou. Sou kléngt et. Schwa oh nee. One. One Mario. Dat ass schued, dass ech alles ëmmer e bësse verzögert leider gesinn. Mir sagen mal was. Upp. Geht dat awer och erëm erof oder wéi war ass den? Hä? Nee, dat geet ëmmer méi héich. Du kanns och astellen, wéi héich et huet. Also. Ja, kanns och astellen, wéi schnell oder lues de eropgoen. Hm. Ech kann enke probéieren. So, bei mein kurz hänken neu. An et schéngt. Oh nö. Ah nee, dat bleibt bis drin. Okay, das ist gut. Ass et e Bait oder wéi? Ja, ass wahrscheinlech e Bait fir ze sprangen. Ah, sinn ze fréi lass gesprong. Wat fir Art vu Levele spills de dann am gäersten? Art vum gäersten, dat se wat ech perséinlech momentan raus hunn, sinn déi Speedruns. Also déi 20 Sekonne Level. Déi wou s ah dat wat mer virdru gesinn hu wou s de do sou duerch de Parcours gelaf bass. Ja oh, sou Stil och ginn och aner Stiler. Ech kann eng Kéier weisen wann de fäerdeg ass. An du Mario Krieger LP? Ah ja, du hues d'Spill jo net. Ech mengen se vläit hunn Teil. Oh dach, dach, also et ass awer explodéiert he, also et hu vill Leit souguer et réischt nodeems vill Youtuber et gespillt hunn sech zougeluecht. Um, ok, an d'Rou eran. Goddammit. Ech wollt nur kucken, wat do alles riets war. Okay, meng Feuerblumm hu ech scho verluer. Hallo, hier ist ofwaarden. Da schwénge mer e bëssi ronderëm. Schaukel mer e bëssi. Bis mer kënnen deen anere Gräifhaken kënne benotzen. Lo misst ech awer benotze kënnen. Ja, tipptopp. Okay, eran. Oh ne. Hilfe, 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 Hilfe. Ah, ah, ah. Goufen déi Planzer an Super Mario World? Ja. Och an där do Animatioun? Well ech fannen de Mario déck komesch wann e sou kleng ass an klettert. Oh nee! Muss dat do sinn? Mann, wat hunn ech gefreet. Sprong. Net dohinner, a meng Richtung. Dann net. Kleef op mech. Fette Bowser. Ech wollt am Fong keen Damage kréien. Joé, weess de wat? Wat dann? Ech man elo meng Switch un. An da gönnen ech mir Mario Maker. Wat? Jo, ech kaf mer et einfach. Wat? Muss meng Switch fannen. Da wëlls de mech och gär rose maachen, oder wat? Ma jo, ech bauen der lo schéin e Bait-Level. Da sinn ech den éischten, deen d'Level eraschéckt. So. So, das ist schon. Oh mein Gott. Ich hab schwer rum zu frei losgesprungen. Das sind ich einfach nicht. Gut. An enger Feierblume ich okay doch noch gehen. Kloter Mario. Kloter. Ech weess net, déi Animatioun do schonn dra war. Oh Merd. Wat ass geschitt? Ech sinn nees kleng beim Bowser, ja. Ah, Mann, oh Mann. Ech hun net opgepasst, do waren nach zum Schluss so ganz uewen nach déi zwee. Ech weess, wéi, wéi nennen déi déi méi? Ech kommen net op den Numm op den. Wéi gesinn se aus? Ah, déi, déi Picken do. Ja. Oh Gott, keng Ahnung. Fun Fact, Mäin Internet geet net op der Switch. Ech weess wat ech maachen, hey. Ech mengen dee dat eent dee beim Bowser ass sech just dat dat soen ech jo, dat richen ech jo schonn. Wann net, dann ass et e Bait. Was war der neu dann gehen? Nee, ich wollte mich einfach im Internet verwandeln. Hues du d'Spill gedownload oder hues du der et kaf? Rofgelueden. Rofgelueden. Bass de méi e Fan vu roflueden oder? Ah. Also ech muss jo soen, am Ufank vun der Switch hunn ech nach wollten alles kafen, mee mëttlerweil, keng Ahnung, downloaden ech och nëmmen nach. Ja, dat ass och kenge Virdeel, mee jo. Jo, et huet seng Virdeeler. Virdeeler, Nodeeler ginn et och. Ja, d'Nodeeler sinn jo halt einfach, dass de halt keng Sammlung hues, ne? Ja. Souzesoen eng Online-Bibliothéik hues de. De Problem ass, gesinn ech halt och, ech géif gären d'Spiller downloaden, mee wann se dann eng Special Edition erausbréngen, déi ech wëll, dann ass de Plang RIP, weess de. Ausser et wär eng Special Edition, wou en Download-Code halt dra wär, ne? Ja, dat ass et. Ja, ech misst mal an de. Soll ech eppes soen? Mäi Vermutung war riicht mat dem Level. Dat ass zum Schluss gewiescht, well ech den extra den Spin-Jump gemaach op déi Bréck. Wann ech mech mam Internet wëll verbannen, muss ech elo an de Keller lafen. Komm, sag ich Switch. Switch, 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 bitte. Dir dem Erik gefallen, da lass dich mit dem Internet verbannen. Ja. Mir maache jo gär de Pingus Salty. Nö. Switch seet einfach nö. Der Computer sagt nein. Computer sagt nein. Mein Handy läit um Bett an dee wäert lo net geluede sinn, well do ass de Code drop. Ech gi mol kuerz kucken. Okay, ech der Feierblumm hei duerchkommen. Da wär schon méi wéi gedoen. Hallo, ass erëm do. Wéi, wéi. Ah, den huet nach 27 Prozent oder so. Kréie mer nach iergendwéi hin. Ech krut zwar elo och nach eng SMS. Bowser, sprangen. Dee Moment spréngt en an ech verchecken et. Komm, sprang! Es ist so. Oh, Mann. Oh, Mann, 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 Mann. So, da muss ech a menger Fotobibliothéik och nach de Code fannen. Hä? Dschung, dschung. Ah. Ech mengen, dat hei ass ëmmer dat éischt Level, wou ech net duerch sinn. Kann dat sinn? Och. Ich freue mich schon, dass das so Bates ist. Ech gi mol einfach dee Code an. So. Da sprang wann ech gelift. Nach méi héich. Nee. Das war die falsch. Serve e feine Bowser. A sprang. Dat trollt mech. Also kann ech näischt maachen, well so. Mee springt hien dann net? En huet wéi oft net gesprongen. Grad wou ech zwëschen den zwee Feier war, ass er gesprong. Dat ass den Troll Bowser. Wann ech ee Feierplum winst Z. I'm gonna get you. Dat ass sowieso méi lech. Okay, ech kann vergiessen. Ech hu kee Feierplum méi. Okay, ass de RIP. Ah nee. Dat ass sou schéin, wann ee sou. Ah ja, da wollt ech grad weisen, wat ech gemengt hu mat den Speedrun-Leveln. I smell salt. Oh, souguer op éischter Plaz. The fuck? Ah, das ist awer net sou en einfach press e Knäppchen, oder? Nee. Du Nee, muss och nee. scho sprangen. Okay. Auch richtig Zeitpunkt. Sinn da bestëmmt geil Zelda Dungeons scho gemaach ginn. Spillen Ja. dat e bëssen. Ech kann eng Kéier déi Sounds. Wéi s de Trampoline benotzt fir op déi aner Säit. Cool. Voilà, war souguer first try. Ech sot, ech so, sucht nëmmen dat doten. Dovunner liewen ech bëssi. Hm. Zelda Dungeons, dat sinn der wäit ënne well. Ah ja, ich meine, wir waren auch im mat. Vor allem fir eng Kéier demonstréieren. Mhm. Ech hunn awer Rekord net geknackt. Ja. An ech menge bei Super Expert war einfach just ee Level, wou ech gepackt hunn. Let's go! Bla bla bla, Sching Schang Schong, Chinesen hunn keng Schong. Ja. Seet dir esou eppes? Ja, mee ech hunn den Titel net verstan. Okay. Homer Blue. Ah, das. Das weiß ich schon. Ginn et dann ëmmer déi Kostümer fir wéi et am éischten Deel war? Gëtt et dann Äh, ëmmer? nee, Amiibos Kostümer net. Nee, dat hunn se rausgeholl. Frouscht fir Ah. se. Ech fand dat schued. Ah, ech weess, wat hei soll duerstellen. Äh, oder dat, ja, Géineinander, ja, das ass Multiplayer versus dat hei. Ah, dat ass zwar cool, mee dat leckt heavy, ne? Ah, wann se Peer-to-Peer maachen, ass da wierklech schued. Hätten se kënnt méi eraushuelen. Ja, dat ass wierklech schued, well dat ass am Fong déck cool. Äh, ech hu genau dee Moment gemaach. Weess de wat? Dat ass eng Art Marathon, wou een zu zwee ka spillen, ne? Zu véier, jo. Mee ech skippen dee Level. Speedrun. Mm. The fuck? Ech hu misste ganz rof scrolle fir mäin Internet ze fannen. Ähm, wéi wat? Virun. Ech wëll och iergendwann e Rekord gär hunn. Bip, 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 bip. Uh! Ah, ah. So Witzigkeit und wie wird kannst vom Turms du stierwen. Erste gëss zerquetscht. Schon eng Stammwattack rof gemaach. Wat zielt dat net? soll ech op den Twomp drop. Alles klar. Hat nüscht gesot. Da krut ech dat mat. So da gleich Bescheed. Yes, gutt Nuecht Ben. Bis Ja, mar dann. Hä? War ech scho grad ze lues? Ech verstinn dat do net. Nee, komm. Uff, du muss awer rennen, ne? Ja, mee ech hu lo skippt. Ech weess net wat lass ass, meng Switch kann sech einfach net mam Internet verbannen. Ah, ja. Schéin, schéin schon. Checkpoint! Okay, hei muss ich Bowser schon hier besiegen. Oh. Wéi? Lo huet se dach grad. Si huet grad Internet fonnt an elo gäit se erëm raus. Stierf, Bowser! Nee! Gutt, dass eng Feierblumm nach bereet ass. Wat denn do ass? Ech mat dir. Mal sécher goen. Kee Minus gemaach. Dee Level hei. Hey! Weltrekord. Nice. Äh, nee, geht net. Hm, wat soll ech mat hunn? Feierblumm, Kaze Mario oder Huel Hummer Mario. Kriegst du wann du Story-Modus gespielt hues. Also. Moie Bum Bum. Fuck, ze vill. Oh, das ist doch gut. Oh, da kann ich schon fette Bum Bum. An nach de Face. Ech verstinn net, ech verfocus den. puer Sekonnen e Power Parent komm. What? Okay, Katze macht das bisschen einfach. Aber kommst du unendlich noch mal fast? Nee, da rutscht du schon. Oh. Komm einer Bum Bum. Oh Gott. Ja. Oh, was war das? Ja, ich konnte One abholen plus noch 30 Münzen. Natierlech ass si richteg uewen. Oh Gott, hei ass Bowser an der Géigend. Oh nee, Miauser. Oh nee. Du gehst du von der Schrift. Merci. Ah, da muss grad, ja. Kommt zu stierwen, merci. Du, du, ass doch. Egal. Ass egal. Yes! Zweete Level gepackt. Mm. Wéi dann hu mer eise Punkt erreecht. K, K, K. Speedrun. Mat Reflexer. Oh, ich vergiss, dass du so sprangen soll. Hä? Oh, nach im... Oh, nö. Hunn ech grad eeschthaft do ënnert drin an de. Ups. Komm mal virun. Skip. Mhm. Ähm. Hm? Extremely hard level. Genau dat. Ei, ei, ei. Oui. Soll ech eppes soen? Ah, du das, äh, du muss, nee. Troll Level. Guck mal. Ja, wéi? Guck mal. Irgendwie muss een dir awer gepackt hunn, oder net? Ich kann näischt maachen. Oder net? Ja, mee. Du kanns jo kee Level eroplueden, ouni dass du et äh, selwer gepackt hues. Mm. Ah, du muss de Glitch ausnotzen, kann dat sinn? Ah, Merd. Komm zréck! Oder? Buddy, komm zréck. Ech weess net. Du kanns hei... Hei kanns du rastoen, mee ab hei bleib ech hei stoen. A waarden op den... Äh, wéi nenns Ah, du muss dee raushuelen, oder wéi? Ja. Ah, uff. Da good luck. Ass despawned. Yeet. Hm. Hm. Aber wat ass dann dem? Ah, du kënns jo net drun un de Fragezeichen. Mm. Ah. Yes, ech hunn en. Hallo, was ist dran? Hey! Okay, again. Ech hu rop gedréckt gehat, es hat und soll spr an schéiss einfach do riets virun. Dat do ass de Level, dat mech Game Over wäert dreiwen. So mal. Also er kann net drop schéissen. Oh nee. Oh, ich wees schon, was ich muss machen musst du do. Check duerch, du kanns an Super Bros 3 Saachen opschéissen, anscheinend net. Anscheinend kanns du nëmmen seitwärts schéissen. Oh boy, da gëtt ja eppes. Der Füße. Okay, das gibt man nicht, ist den dran gewiescht. Ah. Je will fight, okay. Ähm. Äh, wou kriss. Ass fir de Kiai hier guer net. Ware wofir? Yay. Wat mir Spill so gären hunn, fänkt och nees dofir un. Allez, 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 allez. Rhythm Challenge Castle Äh? Oh ne. Oh nee, geil. Dat oh nee, nee, bitte net. So, da wieder hast du das. Weg. Ah. Ah, komm, vergiss et. Ist komplett ofgelenkt. Ähm, okay. Puzzles. Puzzle Level. Oh. Oh. Oh, wat? Wéi ass dat ze verstoen? Hä? Hä? Also. Hä? Ja. Mech selwer gecatcht. Nee, hä? Wéi kriss de aner Switch do aktivéiert? Mm. Hm. Nee! Okay. Äh, Puzzle ass net mein. Tschüss. Ech verstinn déi Puzzle net. Skip den einfach. Ech hat déi Piece, wéi geschafft, Dir wäert mir dat hei sech rëm Evil Devil. Devil. Oh nee. Erreicht das Ziel ohne getroffen zu werden. Oh jo, déi Shrooms geht fort. Nee. Nee. Nee, ech wëll keng vun iech hunn. Geht. Stierwen. Okay, oh, Bonsai Bill. Ah, da gëtt einfach alles rëm faarweg, wann Mario dout ass. Ja. Mee déi Schrubs hei si sou nerveg, well si verfollegen déi ganz Zäit, dann bis de dech schon. Oder do Klick. Oder vor Klick. Du hues jo eng Konditioun elo, mee wann s de grouss bass an da getraff gëss, stierfs de dann direkt? Nee, dann kanns du nicht d'Ziel duerchgoen. Ah, d'Zil ploppt réischt op, wann s de. Komm, du gesäis jo. Oh mäi Gott. Wéi vill Schwoops kommen Oh, du muss de Knäppchen drécken. Mee das gesi vu Schrooms einfach dobäi kommen. Mhm. So soll gut sinn. Ech wëll dech gären hunn. Komm mal hin. Ah, dat huet mech eh krut. Nee, komm. Gëtt mir awer e bëssi anstrengend. Ma nee, dat hues misse probéieren. Déi Level sinn net verluer, ech kann se ëmmer nach spillen. Okay. Ui. Was hat komm mal raus? Oh. Taxi. Einfach oh. gecarried. Anders sind net. Mee ech hun Checkpoint. Oh. I got the checkpoint. Sag mal, wéi sinn ech hier dru ropkomm? Ech hun net verstan, wéi ech hier ropkomm sinn. Okay. Si so perfekt an die Dinge gelandet. Du hast net genug Schwong. Ah. Oh, wéi ewell ass dat doten dann? Wéi béis ass dat doten? Ghost Crowns. Wat passiert wann... Ah ja. Checkpoint? Yoshi? Nee, schon Schmutz. Okay, dann net. Rip Yoshi. Du warst schon Checkpoint? Also dat war viel Checkpoint, dat gefällt mir. Hä? Alles klar. Wéi hat der lo gepackt, ouni dass dat do explodéiert ass? Ah komm, Bu, bring mech ëm. Wéi sinn ech hei duerchgekomm? Wéi... Äh. Ah, Miss Yoshi. Ah, ich verstehe den System hei net. Es si virdrun do duerchgerannt, ouni dass dat passéiert ass. Mee dann hal dach op mat skippen, probéier dach e bëssen. Mee ech verléiere souvill Life dofir. Wär dat do einfach ah, normal okay. Level. Okay. Well ech géif do all Kéiers stierwen. Well ech muss do stierwen. Deen. Oh, natierlech. Ey, Wickler. Shit. oh, nee. Scholti Wickler. Es sind net salty, ich davon nur gedacht. Ich schwätz vum Wiggler. Ich schwätz vum Wiggler, net vun dir. Ja, ech gesinn alles leider e puer Sekonne méi spéit, dofir. Ah, bei Twitch wär's direkt hannendrunner, ne? Wéi? Bei Twitch wär do keng Verzögerung do, oder doch? Nee, nee, do och. Dat ass halt einfach d'Live-Situatioun. Dat léisst sech net behiewen, ne? Okay, de Wiggler hunn ech komplett ausgeschalt. An de Shell holen ech mol mat. Wie weess, wat do nach kënnt. Genau du. Du. Ja, gib. An ech renn einfach an de nächste beschtméigleche Wiggler eran. Also schmeiß Coins raus, da passt du freundlich. Lakito. Oh lol. Sorry, Lakito. War net so gewollt. Uff. Den arme Wickler. Einfach geschleckt ginn. Dat heescht, et sinn zwee Réier ginn, dat heescht, ech hätt kéinten nach One ofgräifen, mee jo. Egal, Level ass gepackt an 40 Sekonnen. Ah, nach 4 Leveln, bis ech Rekord hunn. Was stung so besiege minus einen Glut. Oh nee. Nee, fir war. Besiege mindestens einen Blutfisch. Ah, dat sinn déi. Kann ee besiegen? Wat? Wie besiegt man déi? Ah, mat Stär. Wahrscheinlech. Eng aner Méiglechkeet gesinn ech do net. Just mal gönnt, dass een déi iwwerhaapt besiege kann. Also, keine Ahnung, fréier am dritten, am Originaldeel. Oh. Ass dat awer net gaangen, ne? Ah, dofir war wahrscheinlich die Coins. Dass du kannst noch schnell rum zurück kannst goen. Oh, nach Bum Bum Mann. Ja, schon Ziel. Dat Sound. Mee wéi sollst du se besiegen? So net. So mol. Wie besiegst denn... Ist auch den Auto do wou du steiere kanns. Oh. Ist dat nëmme Mario? 3D World? Ja, dat ass am 3D World. Ah. Ähm. Was hei dran ass? Als ob hei e Stär dran ass. Okay. Zielbedéngung ass schon erfüllt. Ech kann un Ziel lafen. Nice. Ech si komplett domm gewiescht. Ech misst duerch eng fucking Rouer goen an sinn net. Ech sammel déi Coins net méi op. Vergiess et. Dat déi Coins waren sou e Bait. Oh. Uff. Mario wann ech gelift. Wat dann méi. So, das sind noch mal hei. An da ist der ginn die Coins op geheft. Guck mal, das ist so ein Bait. An bum bum. Wéi gesot, dat Ufank ass jetzt wat so nerveg ass, mee de Rescht ass einfach ze einfach. Muss net drop kommen, ass et scho méi einfach. Ech kann net liesen. Wat? Kënne vu wuel Stär das geploppt. Nach ee Liewe méi an déi Liewen du verschweinst duerch den Level do net. Toads First Outing. Hä? Ja, stimmt. Du kannst den Charakter wiesselen. Ähm. Äh, dat Level wollt ich am léifsten lo Boo gäre ginn, fir ech gestuerwe sinn. Hä? So. Ah, ja. Hm. Zerstöre all. Du wëlls jo net am Eeschthaft soen, ech muss so 100 Holzkëschten. Uff, ma dann have fun. Wees wat de, wees wat de Witz ass? Hast du de Counter gesinn? Ah, oh, du muss och nach schnell sinn. Lol. Okay, also, ech wëll skippen. Merci. Nee, dat deeg ech mol net un. Ech hat geduecht, oh, chill, sou vill Këschten zerstéieren. Mä an dëser Zäit. Vergiess et. How? ass dat do ze fäerdeg bréngen. An enger Rutsch, ja. Da mech nach ofbauen ze loossen do. Nee. Kriss och kee Bu. Hast Chance gehabt. Hast du Chance. E räicher Mario. 283 Münzen. Äh. Du hast den Auto. Ja, anders ist schon Schrott. Äh, das hat net de Level aus engem Trailer. Gesäit nämlech genau sou aus. Dat sinn awer alles Spillerlevel, ne? Also do kommen awer keng Entwicklerlevele vir, oder? Nope, dat ass jo däitsche Level, dat do. Ah, dann huet een en gutt kopéiert. Give me that car. Ja, kann so vill ufänken mat dem Auto. Do war Mënz. De Mario an engem Rocket League Auto. Fir dech ass alles Rocket League. Wat ass Fir mech ass alles Rocket League. So mol. So mol. Blöde Cooper. Ass scho rëm kleng. Ah, okay. Mario! Ech, ech weess net, ech verléieren ze vill Level onnéideg. Du muss dech méi gedëllegen. Ongedëllegkeet ass bei mir kleng geschriwwen. Ongedëllegkeet ass risegrouss. Gedëllegkeet ass ganz kleng. Nee, komm, ech probéieren nach. Mee wéi kënns du do ran? What the fuck? Oh boy. Okay, déi Bild hunn ech scho ze spéit gesinn. Mee, ah, so, ech konzentriere mech ze vill op déi Kanounen. Amplaz op wat do nach ronderëm passéiert. Wat war dat fir eng komesch Helfertrophäe? War keng Helfertrophäe, das war dat ass äh, ganz Sound dobäi maachen. Ah, Dat sinn okay. déi Sounds, dat sinn dat sinn nei Ah. Sounds. Ech muss och soen, ech hunn den Toun ausgeloun. Seriö elo? Ja, soss héieren ech mech an dech déi ganz Zäit. Das kann net Kolleg. Nö. Oh wow. Kriegen ich schon. Oh. Hey du Buß. Ech hun nach zwee Liewen. Also wann ech lecker stierwen, dann skippen ech et. Mee et schengt so ze klappen. Ech komm duerch déi Lücke duerch. Net schéissen, net schéissen. Merci. An eng Kabus. Hei war awer doch scho gewiescht. Plot Twist. Schon. So. Wolltest du mich gerade verarschen, dass ich die Coins muss nicht sammeln? Komm, du hast irgendwas verstoppt, ja. Du hast etwas verstoppt. Ich rieche doch. Du hast etwas verstoppt. Gewirrt. Nee, dann. Oh. Oh, ein Checkpoint. Oh. Oh. Und tschüss, Taxi. Ah, da kannst du rum. Oh. Okay. Yes. Ab durch die Dier. Yay! Ah, lo kënnt de Mario net raus. Ah, leeft en net bei dir? Ah, dach. Ech hat geduecht, do wär eng Mauer. Wow, schon nach zwee Liewen an ech richt ee Level gepackt. Nice. Wat kënnt da fir? On off switch Wall Kicks. Okay. Mario Bros Theme. Oh nee, so net das. Moment. Oh mein Gott! Das ist um the screen. Oh mein Gott, was hat du gesagt? Wat ass dat do gewiescht? Wéi geet dat do? Décke Glitch. A wéi kënns de do rop? Also muss de eppes man oder? Voll Speed muss ech, ech muss décke Speed hei kréien bei deenen. Freck. Ah Mann. Hei sëtzt wahrscheinlich so puer Stonnen drin. Nee, dat geht awer definitiv net an engem äh, Endlos Run. Menger Meenung no. Mee ech war schon enker so ropkomm. Äh, was bis op de Plafong schon. Ech war net, sinn net drop komm. Wat sad ass. Äh. Oh, schon mal gepackt. Ne? Ah, da sprengt er net. Schon noch drei Minuten. Geil! Geil! Oh, ech wollt grad soen, ech hänke fir ëmmer fest. Ähm. Ich probiere das. Oh Mann. Na komm. Nach ee Liewen. Game over. Let's go. On off Trompron. Oh mein Gott. Komplett verdreht. Ah, das ist so blöd. Komm, der Titan ass mein Niveau. Ich glaube mal. So, Mario, verkreist dich scheiß Powerblock nicht. Uff. Do war awer scho bësse salt. Oh, ech verstinn dat net. Normalerweis di ech kee Problem mat Soul Ones. Äh. Mee mat deem Mannscher ass och bëssi blöd. Na komm, ich hab schon nicht so viel hier vergeudet. Ist klar. Okay, ich denke, ich kein Trainer. Mhm. Oh, du nervst. Oh lal. Da muss du stoe bleiwen, oder? Naja, schon, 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 schon geskippt. Einfach keng. Was dat hei so? Oh nö. Wéi fies. Ah, ech kann e Mod huelen. Nee, plazéiert ass e Startdrucker Mario. Da muss ich eben so machen. Ah, die Block da am Weh. Na, geht nicht so mit der Zeit. Ich muss mal drauf holen. Bitte wat? Hä? Ah. Aber hatten sie noch zu das? Mamma mia. Mamma mia. Okay. Skip. Skip. Weg mit der Scheiße. Wat? Uff. Boom, boom. What the fuck, boom, boom? Normalerweise an dem. What? Äh. Äh. Wat? Saus war net domm. Okay, si scho kleng. Boom, boom. Och nö. Ja, van der stierwe souguer. Ja gut. Ech meng ech kréien mäin Ziel haut net erfëllt. Nee, ech mengen och net. Also esou wéi dat ausgesäit. Dat ass en Troll. Was? Waart mol. Ass dee Block vläicht en Hinweis op wann ech muss. Ech probéiert mol. Als ob dat sou ass. Et ass wierklech sou. Dee Block gëtt mer just en Hinweis op wann ech do soll sprangen. Nee, Moment. Da war zu lues. Oh Gott. Zu lues. Äh. Gut. Pink Coins Bypass, oh nee. Net schlau. Ah. Moment. Ja, ja. Die Bom. Hä? Nee, jetzt wirklich ongeduldig. Weg. Tschüss, bis dann. Speed up. Wat? Oh mein Gott, ich mich so schrauben. Ich hab schon bringen alle Zeit um. Och gut. Komm, komm, ech gi fort, ech gi fort, ech gi fort. Yes. Nee! Ech gi fort. Géif automatesch den Ding gräifen. Sou Joé, ech loossen dech awer och lo. Wéi? Ja. Dat ass wéinst mäi leschte Run, ne? Ok, da bleiwen ech nach fir deen bis zum nächste Game Over. Ja, ma ja, sollt ja, ech mat och ëmmi hei ze laang. Well komm, da gesäis de, wat hei leeft. Ech kréien näischt hin. What the fuck? Nee. Oh oh. Ech hoffe schon net zerstört. Ech hoffe schon net zerstört. Nee. Klick gehabt. Skill. So Skill. Oh. oh ja, so Skill. Das haut näischt gi mam Pingu deen Salty gëtt, hä? Dat war schon well e Moment. Ja, et war Momenter do, ja, dat stimmt. Lol, der Peter Griffin me als me hat. Gidigi, gidigi, oder wéi seet en? Dat ass de Quagmire. Ah. Ech si kee Super Fan Mario vu Family Guy. Speed Run. Speed oder? Oh mäi Gott, dat kritt ech mol Dislike. Uff. Déi Soundeffekter. Déi Soundeffekter. Waart, do maan ech eng Kéier haart, ech wëll wëssen, wat dat ass. Ech wollt boomen. Du ech soll toll ginn. Lal. Nee. Du wäert hier gut. Ech wollt Dislike ginn. Egal. Oh nee, gell. Dat so. Ah. Nee. Wat man déi? Einfach so Schwäingeräischer. Ja, Schwäingeräischer sind dat. Wow. Super Mario. Ech war ze witzeg, war zu dir do virum Aus, also beim Ding setzen, geht so nach duerch. Ah. Boah, Erik, Hm? si bei véiertem Level. No. Ah. Dee muss du nach packen. Dann ass de Rekord nach weis duerch. An da gëtt de Rekord 5 oder wéi? Ech menge jo. Oh, wann hei The Level End Invasion. Oh, nee. Dee Bum Bum. Ech menge ech dierf mech scho zeng ophale mat deem. Da warst du einfach gelaf. Ja, ech hu mech och grad gefrot. Oh! Ah. Skill. Okay, okay, du hast Schluss. Oh mein du Gott, hast ich Schluss. kann do net hikucken. Du hast Schluss. Du hast Schluss. Da laf, da laf, laf! Wat méchs de dann? Do war eng Blumm. Ech muss grad héieren. Ja, déi Sound, Mann. Wéi Von vill der. dir. Do wëll een am léifsten de Controller selwer an d'Hand huelen, Mann. Kann jo net wouer sinn. Da krepéieren ech eng schäiss Ameis. Joe, ech wëll schlofe goen. Du ge geh net Game Over. Komm raus. Ech muss just enke de Bum Bum ze. Oh, weess du wat? Schäiss op de Bum Bum! Ja, laf duerch. Nice. Ey. De Mann ass op 4. Okay. Ech muss e Level packen. Easy peasy heescht den Titel an erreicht das Ziel ohne getroffen zu werden. Easy peasy. Motherfucker. Ech huele keen äh, Dinger mat. Power-Up mat. Mengs du ass Bait oder wéi? Guck mal, du, oh mein Gott. Kaiserplück. Kaiserplück. Ah. Ey, wo war hei den? Oh, hei war en. Jetzt hat ech mal so schéi gemittlech. Ech muss just gucken. Ja. Einfach chillen. Einfach. An da setzen do een nach. Ah, ech wär lo direkt gesprong, Mann. Mäi Kapp géif net, kënnt net méi no. Ech nach ee Liewen. Dofir ech das so. Das hat wahrscheinlich jetzt all fucking. Do ginn ech zwar net duerch. Jetzt fucking all. Ist schon Schluss? Bitte. Gib mir das! Ja, Mann! Huet dir gepackt? Lo wou mer schlofe ginn, packt hien. Oh, ja! Oh Mann, ey. Also lo kënns de Level 5 a wann s du do stees, gees Game Over erëm. Ja. Ah, kuck mäi Plaz mol un. Kléngt no engem 46.000. Plang. Kuck dir Platzéierung un, da weess Ey, ass hien de 46.000.? 10 Sekonne Cannonball Run. Kanns awer och iergendwou kucken, wat, wat s de muss maachen, fir den Éischten ze sinn. Nee. Oh, schued. Ech Voilà. hätt gär gewosst, wat verschidde Leit maachen. Dee Schluss, gell? So. Ech soen Merci jiffreen, deen nach bis zum Schluss duerchgehalen huet. Jo, et waren der jo awer puer Leit do. Ja. So, Merci. Dann bis geschwënn. Tschüss. Yes.